roboh di sebelah di timurnya perempatan Pantai Lebih, tidak bisa lewat. Cuaca ekstrim terjadi pada minggu kemarin dan untuk yang menduga pagi hari ini kami dapat informasikan bahwa kejadian bencana alam dalam hal ini cuaca ekstrim, angin yang berhembus sangat kencang disertai dengan hujan lebat. Jadi dimulai dari pukul 07.00 WITA kami sudah menerima informasi beberapa dampak cuaca ekstrim tersebut, di antaranya pohon tumbang. Jadi ada 26 titik kejadian. Kemudian yang menjadi perhatian adalah adanya korban di luka-luka di Desa Guang. Sebanyak 7 warga pada saat kejadian tersebut sedang berteduh untuk melaksanakan upacara Banyu Pinaruh pada hari kemarin. Namun demikian semuanya bisa diselamatkan, dievakuasi dan sudah mendapatkan penanganan medis. Nah, selanjutnya banyak kerugian juga material seperti kerusakan bangunan yang terjadi dampak dari cuaca ekstrim ini. Dan kami bersama tim gabungan multisektoral di Gianyar sudah melaksanakan penanganan. Jadi untuk hari ini tanggal 10 kami lanjutannya melaksanakan penanganan di 10 titik lokasi kejadian. Jadi kami prioritaskan di mana kejadian yang menutup akses jalan utama, kemudian ada korban jiwa, dan hal penting lainnya yang itu kami utamakan penanganan kemarin. Dan saat ini kami masih melakukan lanjutan penanganan di lokasi-lokasi yang tidak terlalu hujan. Jadi semoga tidak ada perubahan yang bagus tentang cuaca ini, dan masyarakat sudah diimbau untuk menghindari pohon-pohon besar, kemudian bangunan-bangunan semi permanen. Bila mana berteduh silakan di bangunan yang permanen yang lebih kokoh. Waduh, kirim bro desa aja loh. Kirim bro desa nih. Ki balik gong ring Prajopati roboh niki, bau kejadiannya. Bau kejadiannya niki. Angin linus bau. Ido makayon magentos malih niki. Pohon roboh di sebelah di timurnya perempatan Pantai Lebih, tidak bisa lewat. Pada minggu kemarin dan untuk yang menduga pagi hari ini Dan kami bersama tim gabungan multisektoral di Gianyar sudah melaksanakan penanganan. Jadi untuk hari ini tanggal 10 kami
lanjutannya melaksanakan penanganan di 10 titik lokasi kejadian. Jadi kami prioritaskan di mana kejadian yang menutup akses jalan utama, kemudian ada korban jiwa, dan hal penting lainnya yang itu kami utamakan penanganan kemarin. Dan saat ini kami masih melakukan lanjutan penanganan di lokasi-lokasi yang tidak terlalu hujan. Jadi semoga tidak ada perubahan yang bagus tentang cuaca ini, dan masyarakat sudah diimbau untuk menghindari pohon-pohon besar, kemudian bangunan-bangunan semi permanen. Bila mana berteduh silakan di bangunan yang permanen yang lebih kokoh. Aduh, nak pas di anu ni kawan sana ang kejadian yang seguan sih. Aduh, kirim bro desa aja bro. Kirim bro desa nih. Ki balik gong ring Prajopati roboh niki, bau kejadiannya niki, angin linus bau. Ido makayon magentos malih niki. Tak sempat baca berita? Dengarkan saja. Klik text to speech di sindonews.com.